Na ze tingchua mai, i Ahuingkuame, namai gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ge haimena ze kelum. Namai kepeikeu ze 22 kum 2023 hekeu mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau gai ra de lei. Chuna ting ge anui ram dei India kedei ge kechak rangkâng teitatew ze bamme changna leusi du ze tew ngga ra zai tibe du ze teitatew ti ra hangge anui ram dei India kedei RBI Bankme ne rang gai bibe sai sui ze chuna ge chibe ta ze mit mit ze tew tat che la de lei ze kacheu lei. Pelam zane anui gume publicme hangge zai chibe kechak rangkâng du ze anui submit tew gai rabe hangge pehî ze cham kezang hechitkeu ze 30 ria runne be ziegene chuna ge de du ziemmena kekieme ne follow ze du tew tat che lamui de lei ze sa lei. Zai aibe kechak rangkâng changna leusi teitatew ta ra zai aibe du ze tew ngga rabe lam ge anui ram dei India kedei ge bank dilangbe State Bank, SBIme ne sa ze, age mit mit ze rangkâng teitatew ta di rabe changna leusi du ze helei ra zai mâ-mâ ge tew ra hangge mâ du form du anui fill up tew nang mak zai chirumak ze ID, Aadhaar card, PAN card zai birth certificate aibe ramme mâ du certificate ramme du nang sa mak lei ze kacheu lei. Mimi ge du mitai ge kechak rangkâng changna leusi ze bam dizai nane hechitkeu ze 30 suage helei toni leune yi leibe ze ningnui haimena suage chitau gai de lei. Nangnui ne chi hechitkeu ze 30 suage helei to mak lei dizai nane hechitkeu ze 30 chang dizai na aibe changna leusi ze teitatew ta gu de lei ze sa lei. Zai market anui haimena chî mak ze tewdau lakbe changna leusi tat ta dana anui taige 1000 leusi du ga da zai changna leusi du ga da 500 leusi ne anui ram dei India kedei ge ze kechak rangkâng ruge dilangbe tew gai ta gu de lei. Chibe ziegene aibe kechak rangkâng 500 leusi du ze anui i kesang makbe zai peri kesang dibe zai chige colour ramme deitau ze bambe ane anui meramme chu du pei mak leune yi lei ze sa lei. Pelam zane aize kechak rangkâng dilangbe zane kapriebe zai i kesang makpa ne tat ta di dibe ziegene aibe 500 leusi du ze anui nting chî mak kezie ze nting ra de lei. Zai marasam paume ne pau gai ze aibe 500 leusi peri kesang dibe zai i kesang makbe zai chige colour ramme deitau ze bambe ze nangnui kedau daube bank gene aibe kechak rangkâng du ze helei dau dui lei ze sa lei. Zai chige bank ge helei dezaine bank poine ramme helei mak zai keleupat dezai nane nang aibe gu report zai sa du salia zai governmentme du nang direct report tu tew dau dui lei ze sa lei. Chibe ziegene mimi ge du aibe 500 leusi priebe zai i kesang makbe meram du pei mak zai mi du lu mak ze anui haimena bank gene tat lu ze helei leune yi leibe ze ningnui haimena suage chitau gai de lei. Mai tingnai mipui ge anui ram dei India kedei Jammu and Kashmir Srinagar ge G20 Summit ntau kanduibe zai chige meeting tewbe ze bam gu lei ze sa lei. Zai chige G20 Summit bam rabe suage Pakistani Khufia Agencyme ne chige G20 Summit ziemmena kekieme zai country kecham kechambe gene wang lu ze ntau kanduibe ge tew keleu zai penui du ze tew nsia rabe hangge planning ze teleu gaibe ze chipat de lei ze sa lei. Marasam paume ne pau gai ze Gulmarg ge hotel ge gari kakereibe peu ze ISIme, Pakistan kedei gu ISI henam sipaime du ze kahelakbe ze chipat de lei ze sa lei. Chibe ziegene chige kahelakbe zai ISIme ne chige G20 Summit ntau kanduibe zai chige meeting tewbe ge tew keleu zai tew kebuak ra ge kingbe ziegene anui ram dei India kedei gu special force zai special security du ze chige kai gai de lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi Japan kedei Hiroshima ge G7 Summit gu ntau kanduibe zai chige meeting tewbe ge anui ram dei India kedeime member ze chang mak ze bam lei se du kû gai zai hegui kuâ ze bambe pe sai sui ze anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi Japan kedei ngkeu chang gai dadege Japan kedei ge anui ram dei India kedeime bamme ramme zai chirun mak ze Japan kedei ge Modi du ka'nchame ram ne Modi, Modi ze kû ze sa gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze chige G7 Summit chige ntau kanduibe zai chige meeting tewbe ge anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi du ze Ukraine kedei gu rezie tewbe peu Zelensky ze chunage Ukraine kedei menai Russia kedei kakge pesisia zai hereitew ze bambe du ze ndaigumi tew se du tew nsau sing rabe hanggene du nnum tew ze Zelensky ne du anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi du ze mpau gai de lei ze sa lei. Ai kepeikeu zi 22 kum 2023, Hekeu mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze tingnai mipui nsangne pi gai zai ngking gai bam ra hangge kiam gai de lei. Zai chau chau gume ne chuna riâ du subscribe tew gai mak che lamei, subscribe tew ra kiam gai de lei, pi gai zai ngking gai nim ne tuâ de lei.